Mesdames et messieurs, bienvenue à Genève. Nous vous prions de rester attachés jusqu'à l'extinction de signal correspondant. Veuillez ouvrir les compartiments à bagages avec précaution, car des objets pourraient tomber. Nous prenons à présent congé de vous et espérons que ce vol à notre compagnie vous a plu. Nous regrettons le retard occasionné, mais quand même, nous vous remercions d'avoir choisi Suisse aujourd'hui. Au revoir et encore une très bonne soirée.